kwanza. Hapa nyabora wako wage tiki. Eh? Ana man mark ne sae? Dam zate lo ai. Sumbel. Sumbel. Sato te ci kwale se. Kaya ye mon yo kana no. Sumbel. Santi gante cendu sise bal kayaye cendu sise cendu sise acha cendu sise bal kay mal kayaye ndam ma frane bal kayaye mon ganaw non bu yaye ma bis ganaja bi ci sumbel la yang anje Balka jenna cha balka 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 balka